Hürmetli Башкортстан 24 каналы хезмәткәрләре, һеҙҙең йырлы моңлы тапшырыуығыҙ аша беҙҙең өсөн сикһеҙ яҡын һәм ҡәҙерле булған әсәйебеҙ, өләсәйебеҙ, ҡәйнәбеҙ Әлизә Мөнәжәт ҡыҙы Йомағужинаны ҡотлап китергә теләйбеҙ. Әсәйебеҙ 1961 йылдың 9 ноябрендә Белорет районының Үткәл ауылында татыу ғаиләле икенсе бала булып донъяға килә. Ҡәҙерле әсәйебеҙ ғүмер юлың яҡты өлгө итеп алырлыҡ, меңдәргә үрнәк булырлыҡ. Һине 55 яшың тулы уңайы менән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Беҙҙе аяҡҡа баҫтырып, оло юлға сығарғансы һиңә күп мыһынауҙар үтергә тура килгәндер. Ҡәҙерләп үҫтереп, үҙ юлыбыҙға аяҡ баҫырға булышҡаның, яратып һөйөп тороуың, ҡайғыртҡаның, ғәҙеллеккә өйрәткәнең өсөн ҙур рәхмәт һиңә, әсәй. Беҙ барыбыҙ да тормошта үҙ юлыбыҙҙы таптыҡ. Һинең йөҙгә ҡыҙыллыҡ килтермәҫкә тырыштыҡ. Һин, әсәй, беҙҙең өсөн һәр саҡ оло йәнле, киң күңелле кеше. Таянысыбыҙ, ышанысыбыҙ, кәңәшсебеҙ, йылы ҡояшыбыҙ, рух шишмәбеҙ, йәшәү өлгөбөҙ. Һин тормош ауырлыҡтарын еңә килгәнһең. Балаларыңа, туғандарыңа сабырлыҡ, изгелек, шәфҡәтлелек үрнәге күрһәтеп йәшәнең. Һәр ваҡыт яғымлы, йомшаҡ күңелле генә булып ҡалмайынса, кәрәк ваҡытта ҡырыҫ та, талапсан да була белдең. Әсәй, һин туған ҡәҙерен белергә өйрәттең. Туған нигеҙгә ҡайтҡанда ҡосаҡ йәйеп ҡаршы алыуың өсөн бик ҙур рәхмәт һиңә. Әсәй, һин беҙҙең балаларыбыҙға ла яғымлы өләсәйһең. Өйөбөҙ һәр ваҡыт йәмле, ризыҡлы булһын. Балаларыңдың, ейән-ейәнсәрҙәреңдең изгелеген күреп, Фәйзулла апабыҙ менән бер-берегеҙгә ҡыуаныс, терәк, ышаныс булып оҙаҡ ғүмер итегеҙ. Алдағы көндәреңдә лә һау-сәләмәт булып, беҙҙең шатлыҡтарға һөйөнөп йәшәргә яҙһын ине. Барыһы өсөн дә мең-мең рәхмәттәр яуһын һиңә. Шулай уҡ әсәйебеҙ Шығай почта бүлексәһендә 10 йылдан ашыу инде Үткәл һәм Хөсәйен ауылдарын һыуындырмайынса, гәзит-журналдарҙы барып алыу, таратыу өсөн йәйәү йөрөүҙе лә бер ни күрмәй. Үҙ эшен яуаплылыҡ менән башҡара. Ул уңған, яуаплы хеҙмәткәр ҙә, ышаныслы тормош иптәше лә, хәстәрлекле әсә һәм өләсәй ҙә. Әсәй, һиңә ҡояш нурындай аяҙ көндәр, иртәләр, иҫәнлек, һаулыҡ, йән тыныслығы, оҙон ғүмер, аҡ бәхеттәр теләйбеҙ. Олғайған көндәреңдә балаларыңдың, йән-йәнсәрҙәреңдең шатлыҡтарын уртаҡлашып, ҡәҙер, хөрмәт күреп, беҙгә терәк булып оҙаҡ йәшә. Һин булғанға беҙгә тыныс донъя бөтөн. Һин бит беҙгә оло төрәк, йондоҙҙарға ай нисек кәрәк, һин дә беҙгә шулай бик кәрәк. Көндәреңде шатлыҡ биҙәһен, сәләмәтлек үҙе бәхет бит ул, Хоҙай шунан мәхрүм итмәһен. Һине яратып, хөрмәт итеп, тормош иптәшең Фәйзулла, балаларың Эльвина, Надир, Рәфил, килендәрең Лидия, Алина, йән-йәнсәрҙәрең Эмиль, Ранель, Рамазан, Камила һәм Арина. Aqlanır